Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Sztandary króla się wznoszą, już krzyż chwalebny jaśnieje, na którym Stwórca człowieka w człowieczym ciele zawisnął. To na nim Jezus zraniony, okrutnej włóczni żelazem, oczyścił z winy grzeszników strumieniem krwi oraz wody. Wspaniałe drzewo ozdobne purpurą krwi Chrystusowej, wybrane, aby na sobie unosić ciało najświętsze. Ramiona drzewa szczęśliwe dźwigają okup wszechświata, szalami wagi się stając, wydarły zdobycz otchłani. Oddajmy pokłon krzyżowi, co był ołtarzem ofiary, bo na nim życie umarło, by śmiercią życie przywrócić. O krzyżu, bądź pozdrowiony, jedyna nasza nadziejo, zachowaj wiernych od złego i zniwecz zbrodnie ludzkości. O Trójco, źródło zbawienia, niech każdy duch Cię wysławia, a Ty przez krzyż odkupionych umacniaj łaską na wieki. Amen. O niewysłowiona tajemnica miłości, śmierć została pokonana, gdy na krzyżu umarło życie. Rzekł Pan do Pana mego: siądź po mojej prawicy, aż uczynię Twych wrogów pod nóżkiem stóp Twoich. Pan rozciągnie moc Twego berła ze Syjonu, panuj wśród swoich nieprzyjaciół. Przy Tobie panowanie w dniu Twego triumfu, w blasku świętości. Z łona jutrzenki zrodziłem Cię jak rosę. Pan przysiągł i tego nie odwoła. Tyś jest kapłanem na wieki, na wzór Melchizedeka. Pan jest po Twojej prawicy, zetrze królów w dzień swego gniewu. On po drodze pić będzie z potoku, dlatego głowę podniesie. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O niewysłowiona tajemnica miłości, śmierć została pokonana, gdy na krzyżu umarło życie. Uwielbiamy krzyż Twój, Panie, wysławiamy Twoją mękę. Ty, któryś za nas cierpiał rany, zmiłuj się nad nami. Ufność miałem nawet wtedy, gdy mówiłem: jestem w wielkim ucisku i zalękniony wołałem: każdy człowiek jest kłamcą. Czym się Panu odpłacę za wszystko, co mi wyświadczył? Podniosę kielich zbawienia i wezwę imienia Pana. Wypełnię me śluby dla Pana przed całym Jego ludem. Cenna jest w oczach Pana śmierć Jego wyznawców. O Panie, jestem Twoim sługą, Twym sługą, synem Twojej służebnicy. Tyś rozerwał moje kajdany, Tobie złożę ofiarę pochwalną i wezwę imienia Pana. Wypełnię me śluby dla Pana przed całym Jego ludem, w dziedzińcach Pańskiego domu, pośrodku Ciebie, Jeruzalem. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Uwielbiamy krzyż Twój, Panie, wysławiamy Twoją mękę. Ty, któryś za nas cierpiał rany, zmiłuj się nad nami. Wielbimy Cię, Chryste,
i błogosławimy Ciebie, bo przez krzyż Twój świat odkupiłeś. Godzien jesteś, Panie i nasz Boże, otrzymać cześć, moc i chwałę, bo Ty stworzyłeś wszystko, a dzięki Twej woli istniało i zostało stworzone. Godzien jesteś wziąć księgę i otworzyć jej pieczęcie, bo zostałeś zabity i nabyłeś Bogu krwią swoją ludzi z każdego pokolenia, języka, ludu i narodu. I uczyniłeś ich królestwem i kapłanami dla naszego Boga i będą panować na ziemi. Godzien jest baranek zabity wziąć potęgę, moc, mądrość i bogactwo, cześć, chwałę i błogosławieństwo. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wielbimy Cię, Chryste, i błogosławimy Ciebie, bo przez krzyż Twój świat odkupiłeś. Głosimy Chrystusa ukrzyżowanego, który jest zgorszeniem dla Żydów, a głupstwem dla pogan. Dla tych zaś, którzy są powołani, tak spośród Żydów, jak i spośród Greków, Chrystusem, mocą Bożą i mądrością Bożą. O krzyżu jaśniejący chwałą, Król aniołów na Tobie odniósł zwycięstwo. O krzyżu jaśniejący chwałą, Król aniołów na Tobie odniósł zwycięstwo. Swoją krwią zmył nasze winy. Król aniołów na Tobie odniósł zwycięstwo. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. O krzyżu jaśniejący chwałą, Król aniołów na Tobie odniósł zwycięstwo. Krzyżu święty, znaku zwycięstwa Chrystusa, prowadź nas do wiecznej chwały. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych, głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Krzyżu święty, znaku zwycięstwa Chrystusa, prowadź nas do wiecznej chwały. Z ufnością błagajmy naszego Odkupiciela, który przez swój krzyż przyniósł nam zbawienie. Wprowadź nas, Panie, przez Twój krzyż do chwały. Chryste, Ty uniżyłeś samego siebie, gdy przyjąłeś postać sługi i stałeś się podobny do ludzi. Spraw, aby członkowie Kościoła naśladowali Twoją pokorę. Wprowadź nas, Panie, przez Twój krzyż do chwały. Chryste, Ty uniżyłeś samego siebie, stawszy się posłusznym aż do śmierci krzyżowej. Daj swoim sługom łaskę posłuszeństwa i cierpliwości. Wprowadź nas, Panie, przez Twój krzyż do chwały.
Chryste, Ty zostałeś wywyższony przez Boga i otrzymałeś imię ponad wszelkie imię. Udziel swoim wiernym łaski wytrwania aż do końca. Wprowadź nas, Panie, przez Twój krzyż do chwały. Chryste, na Twoje imię zgina się wszelkie kolano istot niebieskich, ziemskich i podziemnych. Wlej miłość w serca ludzi, aby Cię wielbili w pokoju. Wprowadź nas, Panie, przez Twój krzyż do chwały. Chryste, wszelki język wyznaje ku chwale Boga Ojca, że jesteś Panem. Przyjmij naszych zmarłych do królestwa wiecznej szczęśliwości. Wprowadź nas, Panie, przez Twój krzyż do chwały. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący Boże, Syn Twój, posłuszny Twojej woli, poniósł śmierć na krzyżu, aby wszyscy ludzie zostali zbawieni. Spraw, abyśmy poznawszy na ziemi tajemnicę odkupienia, mogli otrzymać jej owoce w niebie. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.